Dear Mr. Lonely. Oh, ato iti sweldo, bakit? Makamu ka namang i-budget, aging ga iti sumaro naman na sweldo. Sapay nagrigat agi budget iti kwarta. Oh, apay anak ko naman narigat. Sigud mat nga umdas ti sweldo nga agpaay kada tayo. Ni matumot amin na nagagatangan. Pati asin, ngiminan. Tay sigud ang magatang asa nga 10 pesos ita store, 20 pesos itan. Ayan niya kamutan bakit? Para asin lang, nagadupay a reklamo. Basta, nagkurang ti sweldo nga aging gat sumaro no a sweldo. Saan ka mas daaw? Isungarod ako na nga i-budget mo. Tapno saan nga agkurang. Tawanan tinamnamag a pangalaak. No diti sumaro naman a sweldo. Anadan nyo apagkatan ha? Ang mga numaybatan nyo. Ay na, nagdaggal mo tanay taginatang mo aref, Nora. Sige. Manungay dayta. 15 mil. Nadadaol mo tayo. kami ng Jerif me. Sa bagay, manungamin atawon nga inus-usar me. Apay, ada ka di planom agumatang. Kaya't ko kung mga rodmat. Ay, kat gumatang kamatan ah. Sige, taibagak to iti asawa. Lakay, kaya't ko kumamot ti gumatang iti baro aref tayo. Nagbasit namin day taref tayo. Agreklamo ka akurang ti sweldo. Ita, kaya't mo ti gumatang iti ref. Ano sampay lang ka di taref tayo, tamabalin pa'y met. Basta, siyak ti mga remedyo, lakay. Kaya't ko ti gumatang iti baro aref. Ipilit mo manan ti kayat mo. No agkurang ti sweldo nga agpaay ka da tayo, agreklamo ka manan. Ala, makamu ka, no anya ti kayat mo nga ramidan. Wen ko naklangarudoy. Basta, siyak ti makaamo. Imayak ading ko, tanaam wak nga agpapautang ka kano. Mano ka dito utang manang? 20,000 ko man mabalin. O sige, ngum adda pirma ama. Kun binigat ka nga aghunog. Saan ka nga mapanidya balay mi ha? Saklatan ti umaya binigat dito eh. O sige, ngum no di ka mauray nga umayag bayad. Siyak ti mapanidya balay yung. Wen, basta umayak nga umay dito eh. Isang uray saan kan nga umay di balay. O sige, mabiit laang nga rod taalaag ti kwarta. Kan ti pirmaam. Lakay, kitaam to'y baro aref ang ginatang ko. Saan ka di nagpintas? Napimpintas pa'y daytoy ngam tay ginatang ni Nora aref da. Basta di nakpagproblemaen, no agkurang ti budget tayo ha. Wen, saan ka di madanagan, tasyak ti makaam mo? Mano ti pinanggatang mo iti dayta ref? Saan mo adamagan pa'y? Mabitlaan agida sara kon. Hitayak pa'y nakaluto ko. Anya nga itinluto masidaen. Adobo asitaw. Anya? Adda nga agpaiso na pintas aref mo. Ngam pagsidaan nakmat iti puro natin. Anusam ka din, lakay. Nora, barbaron samot ay ta cellphone mo. Wen man? Regalo nila kay ko, di nag-birthday ak. Kinaykayat kon nga regaluan nak iti cellphone. Ngam di aghandaak. Imbag ka pa'y, adda baro a cellphone mo. Kat agpagatang kamot aka nila kay mo. Wen man nga paiso. Kadaanan nga minan ka to'y cellphone ko. Ngam no mabalin mo pa'y mat nga usaran, di ano sampay. Imanugot aklaang nga ikatangan nak nila kay ko. Tapno ada usarak apang picture kadagiti online nga ilaklako. Ay, kayat ko talaga ti maadaan iti baro a cellphone. Ay kat adalataken ka no kayat mo ti maadaan iti baro a cellphone. Manungay mo ti pananggatang nila kay mo iti dayta a cellphone. 20,000 ka no. Ay, nagninagayam. Wen nga rod, iso ano siya. Naawan matlaang nasisita pangusaram iti nangina a cellphone. Ano sa mun ati lalakaen laeng a cellphone? Saan ang agpaabak ka ni Nora? Ti kayat na siguro. Iso lang ti adanginginan a cellphone na. Iso kasi ti bagbaga na. Gapot ada online business na. Isulatan ti ada karbangan na nga ag cellphone iti nangina. Saan na mabalin? Ay, anya nga tati aramida kaya. Tapno maadaanak mat iti napinta sa cellphone. Amukon.
Panayunak latan ka ni Just di utang ko kenkwana. Mapan ko kasarita itamot laeng. Ay saan ama balin amanang? Saan mo pa'y anabayadan tiin mo na nga inalam? Alan aadin ko. Agbayad akmot kat. Agsusweldo mo't nilakay ko. Adamot pangalaki ti pagbayad ko. Pautangan nakmanan iti 20,000. O sige, kastoy nga rin ti aramiden tamanang. No kayat mo pa'y ti umutang. Ti utangam at 20,000. Pagbayad mo iti balance mo. Itiim mo na nga utang mo. Kat ti agbati, iso ti utangam. Manungay nga rin ti agbati iti utangag at 20,000 no kas pangarigan. 10,000 laangan at mabati iti 20K nga utangam. Ay, kurang day taa. 20,000 ko mga rin ti masapol ko. Nayunak nga rin iti 10,000 pa iti utangag. Agbalinin at 30K ti utang mo. No agpanayon ka pa iti 10K. Wen, saan abali ta agbayad akmat? Laglagi pa manang saan ka pinilit? Sikat tinang pilit kanya. Wen, danag mun aya. Ay na, nagpintas mo ti camera to'y cellphone na ginatang ko. Talaga pa pintasan na kiti husto. Saan ko nga ipakpakita kanila kay ko daytoy? Kasigurado a pagungtan nakmanan. Bakit? Saan ka pa nakaluto? Mabisina kon. Sige lakay ta, agidasara kon. Nakaluto akon Anya nga iti sidan nga nilutom. Anya pa'y ngay, natangmanan ta isumot ti umanayan di sweldom. Makadlawa kon Manun abulan apasig anatang ti ipaspasidam kanyak. Anya nga iti bigsak nga agtrabaho no kasta? Saan ka din nagreklamo lakay? Nagrigat ti agi budget. Madinsan ti kastoy nga aramidam. Ne, anya dagita awit mo asimbang pot lakay? Siya akong tinagpalingke. Ikan kas kada karni dagita. Ala, isimpamon di taref. Tapno makargaan mammet dayta ginatang mo aref. Sipod ginatang mo dayta. Saan pa'y anakargaan iti karni ken lamas? Kwa lakay. Di mo sweldom ita? Ayan na nga itay sweldom. Abay, pangusarami ti kwarta. Ibagam na ka sa pulam dito yung unig ti balay, tasak ti gumatang. Saan kun nga ipaigam kan ka ti sweldok, tatipidin nakmat. Ha? Sakti agtrab-trabaho, ngam di nakpay mapakan iti naimas. Anya? Kasano ata da ito yun? Pangala ako na ititinag ko iti utang ko kanidjas. Manon nga daw adyak nakabayad. Manang Luz, umayak man. Manang, ada ka di? Nanang, saan nyo ka di amang mangagday, Jay? Ko anak, si kaman laangan timapan makisaong. Ibagam nga awanak, ibagam nga adanapanak. Tapay nga ilamangan nyo. Ada ka di ba, Sulyo? San man at hila ibagbagam, mapan mo kitin kasarita. Basta ibagam nga awanak. Sige man langan. Oh, anya timbagana. Dinamag na no ayan nyo. Kat, anya nga timbagam. Ang bagak ngawan kayo. Kut kinunana. Ngayon sumangpat kayo kano. Mapan kayo jay balayda. Kasta ka di? Apay ka di asap-sapulan na kayo, nanang. Anya ti basulyo. Awan, saan ka man adamag-adamag? Kan saan mo nga ibagbaga kanitatang mo nga imay ni Just di balay, ha? Wan, nanang. Oh, apay adi ka matlagrubwatan ama pa nagtrabaho, lakay? Day off ko ita. Kasta ka di? Ay, kasanungatan no umay ni Just. Ada ka di bagbagam? Apay akasla di ka makaid na. Ha? Ay, awan, lakay. Manang Luz, umayak man. Ni just dayta. Sige, tamapan ko sa batan. Anya? Apay sa batam. Padanunam dito'y balay. Ang mga no ada importante nga ibagana. Jas, ading ko. Dumanon ka. Ay, imbag na ranaan kayo nga agasawa, manong.
ilimlim mga anak namin ti asawam. Ah. Nagkariidi imutang abinigat nga umay ijay balay nga agbayad. Ngam ita, saan matan nga umay? Anya? Adda utang kan ni bakit ko? Kasta ngagpay sumanong. Ala. Tangay jak amo nga adda utang ni bakit ko ken ka. Duha kayon ngagsarita. Sanda kay ramraman dita. Sige. Panawan kayon dito salas. Madimot ati kasta nga aramid mo manang. Sika tinagpilit nga may imutang. Kinunam abinigat ka nga aghulog. Ita, di kamot maurayan nga umay aghulog. Pasensya ka lako man, Jas. Saan ka madanagan? Agdiskitara kiti pagbayad ko. Saan nga minan nga ipapaigam nila kay ko ti sweldo na kanyak? Rumbang laang agbayad ka manang. Naglawag mo ti saritaan. Itataag singirak. Di na kumamot likliklikan Makisao ka kumaitinasayaan. Uwan ading ko. Saan ka madanagan tagbayadak? Urayom laeng. Lakay, pangasim ka di at atulungan na kamang bayad iti utang ko. Awan mo't amok ka pangalaak. Ay, ket makamu ka mang remedyo iti pagbayad mo Di na kiramraman. Di mo amo tiriga at agbirok iti kwarta Kaya't mo ka di amabaludak no saan ka makabayad. O di ka iti pagbaludan ti utang mo. Saan na bale? Tasaan mo't atong palbiag ti sintinsyam no kas pangarigan. Anyamot daytan nga ibagbagam. Awan ka di ti asim kanyak nga asawam. Ket siya nga asawam, kinasyan na ka di. Sakbay ko mga imutang ka, pinanunot mo kuman, no adda ibayad mo. Mapan ka makitangdan, tapno adda pagbayad mo iti utang mo. Tapno amumat atirigat yag trabaho. Total, awan mater aramidam dito'y balay. Dakkel matan ti anak ta. Adda kamot dito'y amakikap nga pas anak. Apayan, saan kamot asigod nga umay makitangtangdan? Kuwang amin tatang. Saan nga ipapaigam kanyak ni Adam ti sweldo na? Apay gay. Basol ko amin tatang. Ay, Ada utang ko. Kat di na kayat ati sweldo na ti ibayad ko. apay inan ano mayati inutang mo? Kuwang. Inggatang ko iti ref kun cellphone. Anya, dahit tati nangigatangam iti inutang mo. Ay, unay kamutan. Di ka lang nagpampanunot, mate. Agbirbiro kak nga ro diti pangilakwak iti cellphone na ginatang ko. Ngamawan mo't gumatang. Nangina ka no. Ay, ala ka anusam ti makitangdan tapno ada pagbayan mo. Ay, unusan di makitungtong ka iti imutangam. At ti cellphone lang ti bayan mo. Oh. Jas, umayak ko mamanan makisao adin ko. Daytoy pailaang ti maitad ko, ta isulaang mo tinabiro ka kita nga aldaw. Kan makisao ako maano mabalin, to'y cellphone laangan ti ibayad ko iti daddo mga utang ko. Oh, adto'y ti resibo, kabarbaro pa'y dayta, tadyak unay inususar. Unay kakit ngaminan ayamanang. Nagpilit kan tumak ngamin. Maala, umanugot aklatan. Tapno basit laangan ti bayadam. Amangan no sa anak pa'y amabayadan. Ad-addan nga awan maganap ko. Agyaman ak tayo manugot ka, Jas. Saan munton nga ululitan ti umutang manang. No awan pagbayad mo. Nabayad akong ti utang ko kini Jas, Mr. Lonely. Nga maging gaita, saan pala nga ipapaigam nila kay ko ti sweldo na kanyak. Isu ana sursurok mati dumiskarte, tapno maadaan nakitibukod ko a kwarta. Ngem ti importante, isu amin ti aggastos, iti masapsapol mi, iti balay. To'y pagayam mo, luz. Agyaman ak iti daytoy apakasarita ang pagayam luz. Kati makunak, saan mo amaliklikan ti umutang? Nang runa, no emergency apakasapulan. Ngam no umutang ka kat busbusam iti awan ka askan na abanag, daytan ti sana nasayaat. Ala, agurnong kakit di, tanasaysayat matlaang tay adabukod mo akwarta, tapno saan ka amang namnamalatan iti asawam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Luz. Manipod probinsya ti La Union,
tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti madireksyon, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Luz. Iti Santa Maria, Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kayat kumamat nga ibinglay ti pakasarita akken ayat. Ajak tupulos malipatan. Buwan na papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Luz. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Oh, mangan kayo lat tananang. Adto'y pa'y tisidaan. Agkakaimas ti si daan, anak ko. Kaslawan ganas ko. Ni, abay nanang. Adda ka di sakit yun. Awan matkit day. Kuma, naragsak ti mga no ada kadwata nga apok. Ala ni nanang. Apo adagos. Katawan pa'y mat-asawa. Ay, puwera angaw, los. Bakit akon? Kayat ko asakbay amatayak. Makitakpay ti apok. Ay nananang. Mabayag kayo pa'y amatay. Kan saan dak kumamat nga i-pressure iti day tabanag. Saan mat analak ka? Ay, saan ka nga umubing, los? 38 ti taon mo. Panunutam kumama ti agasawan. At damat na talgad at trabaho. Saan mat analak ka day taabanag, nanang? Manang Sonya, nagpintas mo tanday ta washing machine niyo? Ginatang man ni Los. Tapno saan kami amarikatan ngaglaba. Ang adamat tay si good a washing machine niyo. Ay naperdin day jay, Pilar. Ay na, nagpintas at talaga dahi ta. Nagdakkel a washing machine. Sakat kompleto pa'y. Day tamo ti pagyamanak, Pilar. Igatangan nak ni Los kadagiti makatulong kanyak. Ay, malagip ko gayam, Manang Sonya. Apay no ipaaram mo ni Luz kan ni Ruben. Sino a Ruben? Tay nga'y kaaruba mi abaak. Wan amokod. Wan, mabalin mat, Pilar. Nanang, auntie, nangukuti saritaan nyo. Luz. Saritaan mila ang mag. Kadakan ka, ano kayat mo? Suggestion ko laang sa anak ang makibibiyang iti love life mo. Naimbag-arabihin, Luz. Kastamat, Ruben. Apay, anyat gagaram. Umay ka kumapasyaran. Ada trabaho kinton madamdama. Pasensya ka na, no madisturbo ka. Home base ngamin ti trabaho manipod nag-pandemic. Kat nairanamat apang rabi iti duty. Pasensya ka na, no nadisturbo ka. Umayak to, no awan trabaho. Uray saan? Anda ka di bagbagam, Los. Ay, awan. O sige, tani, dandanin mang rugi ti trabaho. Sige nga, Rod, mapanak pa'y. Naimbagmanan arabiin. Adda ka di gagaram, Benny. Adaman damagat manak. Nupunot ti mangmangag ko. Ganya kasinsen. Agar-aram samat ni Robin abaak ka ni Los. Ay, kasla saan mat akayat ni Los? Anya? Palpaliiwag. Kat saan mat nga agbayag ni Ruben no umay dito'y balay? Ay, saan ko man ngagpilpili ni Los? Ang mga numabakatan abalasang. Iso, mati kanayon ko nga ibagakan kwa na, kasinse. Baro ni Ruben. Awan sabit.
Awan puto na. O, anya pa iti saan nakayat. Ay, kasaritam man, Benny. Tabarang si Kati Denggan, jay kaanakam. Ay nananang, uncle, saan aga po talim mabasa kun iti kalendaryo kat kumpurmila ditan alalaki ti pilyak. Sa anak mo't adesperada kat. Ay, ada kagayang bita si Teg. Wan nanang, Si Kati pampanunutan may kaanakan. Iso ama ki asawa kan. Denggan na kami kuma. Pasensya kan, Barok. Ngam awan ni Los, napan ijay ilay. Kasta ka din, Nana. Urayo ko na. Mala, no makauray ka, nasaya at mat. Pasensya kayo na, Nana. Mayak iti alas 3. Awan anyaman na, Ruben. Tasaan ka mo't makapasyar iti rabe. Tadamat duty ti anak ko akas call center agent. Huwan nga rod, Nana. Dahil tapay ti pagbainak iti anak nyo. Ngamin, napindas ti trabaho na. Iding to ta siya ka. May saakla nga man nalon. Saan mo kumaatagibas si ti trabaho mo? No awan man nalon, awan mat isa ang tayo abagas. adamot gayang bisita yun nanang. Bisita, Los. Itay nakapay nga urayan. Naimbag amalam mo, Los. Kunakno saan ka na sumangpet. No amukla ko mga adda ka, sa anak kumapay anagaw-awid. Ay, saan akasta anak ko? Saan mo kumamot nga angawon ni Ruben? Okay lang, Nana. Sa anak mat nga arsagid. Ni Albert yung mau-awag. Diya ka mo, ngam nalag-an tirik na kankwana. Hello, Albert. Hi, Luz. Thank you for answering my call. I'm pleased to hear your voice again. Why you called again, Albert? Just want to hear your beautiful voice. I have a beautiful voice, but I'm not beautiful physically. No. Don't say that. All is beautiful in unique way. I have given you my picture already. I'm not slim, but with chubby face. For me, you're so beautiful in my eyes. But your feeling might change when you see me personally. I'm fat. I know you will be discouraged. No, my lady. I'm not like that. I'm not. Oh, really? Asino mo na yung foreigner na kanayon mo akasarsarita iti silpon ba? Ni Albert Dayjay nanang. Gayam ko from Dubai. Ay, saan ka kumangag bidot? Ala ni nanang. Friends kami lang angat. Ken may sa half Arabo laang mat tani mother nakit from US. Ay, uray pahay. Sa bali ti kultura na kita a foreigner, kada tayo a Pilipino. May mayat matla ang tipada tayo a Pilipino. Ni Ruben a kalugaran tayo. Am-amo tayo amin ti kababalin, kan puon na. Ngam nanang, awan matirik na kankwana. Amirisa man nasaya at los. Nasaysaya at antay tao nga am-ammom, ngam ti foreigner at di mo pulos ammo ti kinatao na. Anya, ada foreigner na gayem ni Los. Wan kasinsay. Ha? Ba nag-adyak kayat? Nay, apay adi mo kayat ti foreigner nga agbalin a manugang. Ay, saan kasinsay? Kayat ko ni Ruben, tamo tayo ti ugali na, kan kinatao na. Husto ka. No dagiti daddo madita, kat kayat da, ay saan kanyak? Ay narigat ti basta agtalaklatan. Una, saan nga main kat napintas ti gasat da iti foreigner? Ang damot na kita'y daksang gasat. Ay, wan kasinsay. Iso ani Ruben ti kayat ko ang makatuluyan ti anak ko. Ay nananang, Uncle Benny, dengdenggak ti saritaan nyo. Ngam di ngarod kayat ni Ruben. Iso nga isardeng nyo daitan.
Ay, Gaputan na ba kitanak abalasang? Mang pido taklatan iti tao ajak magustuhan? Ay na, anak, masursurom matlaang ni Ruben nga ayatan, nga may nasingput mat abaro. Ay na, nagimas matoy kapiyo, balasang ko. Day tati kapit, anti, barako. Nagimas at talaga daytoy kapi Ala, agkape kayo lata, anti. Pangururayan nyo kininanang. Napanbiit ije palengke. Wen Ay, wen gayam. Damag ko nga da kano agar-aram kan ka a foreigner. Ala ni anti. Nakadamagan nyo mat nga iti dayta. Basta naamuhak. Ang amom balasang ko. May mayat at talaga ti foreigner. Tapno makapasyar ka iti sa bali a pagilyan. Ay saan akas kan ni Ruben akalugaran tayo? Di ka pa'y makaadayo. Naimbag pa'y kada kayo, anti. Takasta ti panunot yo. Ngam ni nanang. Di na kayat. Saan apan nakibiyang? Ang sikat ti agpilay. Tas sikamot ti masaknan. Ay na. Day taman ti kay kayat ko kada kayo, anti. Uray kanayon kayo nga umay dito'y balay nga agkape kan agmerienda. Tanasaya at dagiti bagbagayo. Kan, da kayo ti makaawat kanya. Nasaya at may kaita arabi. Kayat kamat akasarita, Ruben. Naibaga nga ni nanang mo. A day off mo ita. Ay, ninanang at talaga. Sapay kumaa. Tasaan ka maumakan yak, napasyaran ka. Day tamat ti kayat ko nga ibagaken ka, Ruben. Anya da ita? Day to'y kumanti maudi apa ng pasyar mo kanya. Ngam, apay. Makadisturbo aka dilaunay kan ka? Saan mat? Yamkit di. Diyak kayat amang namnama ka. Nakasagana nga guray. Diyak kayat amasayang ti panawan mo. Agbiro ka langan iti sabaling ayatam. Saan ka din nga agbaliw day tapang ngadang mo? Lading nita ka, Ruben. Kayat ko tagbalin anapudnukan ka. Iso nga itatanasa pa pa'y. Ibaga kon ti pudno. Nasakit, Los. Ngam no agbaliw ti panunot mo. Ibagamlaan. Nagchat ni Albert. Umay kano dito'y Pilipinas inton umayabulan. Nay, naragsak kan samot amang basbasa dit a silpon mo. Da kayo magayam nanang. Kunak no napan kayo naturugan. Saan nagpaya makaturog iti naamuak? Anya day tananang. Ay, binasted mo matgaya mo ni Ruben. Nagipulong kada kayo? Saan mo't kiday? Ni Uncle mo bay na itinangibaga. Tanasabat na kano ni Ruben, anabartag. Ay, kastagayam. Pasensyan Tadyak mo't mabalin apilitan tiriknak nanang. Ta sino ti kayat mo? Di foreigner akanayon mo akasarita iti cellphone mo. Ay, ko nanang. Anya ko Lawag man. Iti mabiit. Umay dito'y Pilipinas ni Albert. Anya? Na. Anya day ta package. Asino tinagpawit? Ay, tay foreigner agayam ni Los. Unangkel. Kahit nalukatan yawn. Ay, saan pa'y Ay, saan naka-entrisadaw? Ha, ay unay kan kasinsin. Package day tan. Si kansa mo ti magagaran di ta a package kasinsen. Ay. Ay, kayat ko Ay, apay adiyo pa'y lalukatan. Ay, Lukatan minto kano inton sumangpet ni Albert, Uncle. Kastagayam. Ay, kayat mo asawan. Umay dito'y Pilipinas dahi di aporenar. Unangkel. Sumangpet iti mabiit ni Albert. Kat di kayagdanag. Adda amin para kada kayo.
How's my place, Albert? Oh, it's very nice. Peaceful and a lot of trees. I love it. But our place is very remote. Oh, never mind. The most important thing is I was able to prove that I can visit you any point of the world. I never expected that you will visit me here in the Philippines. I told you so, and I mean it. I want to marry you as soon as possible. What? Why you're so in hurry? We're not getting younger anymore. But don't worry. I'll go back first to my country before I'll come back for our wedding. Okay. If that's your plan, then I agree. For I had proven your faithfulness already. Ay na, nagpintas matan dito'y beach anapanan tayo. Ay katuwan Manong Benny. Ay nagasat launay ni Luz. Tada po riner a boyfriend na. Ay na, Luz. Adda nagsaya atan ti panagbakit mo abalasang. Tanasaya at to ti masakbayam. Wenanti. Uray siya, nagasa takmet. Makitam da ito'y baro sapatos ko. Kanamin nasuot ko. Regalo na da ito'y. Isumot lagayam ang naglawa ti isem mo Manong Benny. Agoray ka. Apay ngay adi ka matagtagare manang sunya. Ay saan ka kadian naragsak? Nagpaisaw. Saan ka kanian naragsak? Nagadumot ti regalo ni Albert ken ka. Ay, agdang-dangag aklaang iti saritaan niya. Ay, manang sunya. Ag-move on kan. Ay, nagasat kit di ni Los. Ay, puno day ta. Nagasat ni Laos. Ken uray da tayo, nairaman. Ay, awan maibagak. Ay, unan. Ala, intay kat manganan. Nakasaganan ti makan. Ay katuna, kaanakan. Before I will go back to my country, I will give you a little amount. Manungay, Albert. Ay na, agagatal na kitidakulap ka. What did you say, Uncle? Kwa. I said, you're so kind and good. He said, you don't need to give them money. No, it's just a small amount, honey. Oh, Uncle, here's your 10,000 pesos. And 10,000 also for you, Mother. Ay, thank you so much, Albert. Ay, thank you. Ay, kastamat ti manugang. Sana nahimaw, Thank you also, Albert. Ay, diyak kumakayat nga awat. Ang takababain. Ay, manang. No saan mo akayat? Itin mo kanyakaon. Awan babain ko kay. What did you say? Nothing, Albert. They were just thankful to your gifts. They were so happy. I'm so happy too. If I saw them happy with my little gift for them. Thank you so much, honey. Kalpasan ti 5 bulan, nagsublimanen ni Albert dito'y Pilipinas. Tinungpal na ti Karina kanyak nga ikalay sanak. Kat saan ka nagbidot iti pangadeng ko, Mr. Lonely. Ti panang pilik kan kwanak. Gapo ta tinrato na kas reyna nulabsan ti agsarita. Daytoy man ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Luz. Agyaman pagayam Luz, iti daytoy apakasaritaam. Ket kablaawan ka. Tauray makuna anaudi ti idadateng ni ayatken ka. Ngem perfect timing amakuna. Ala, sapay la kuma tagtultuloy ti ragsakyo. Bueno papagayam, inka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan, nga impatulod ti pagama nagpailinged iti nagan a Luz, iti Santa Maria, Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely.
Inyornos kininsurat para iti radyo ni Marilyn Masedman. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat naggapo. Iti pagayam nagpailinged iti naga na amabi. Asaanan nga inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Jack ni namnama amaaramid kanyak ti inak ti kastoy. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Mabi. Dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apay anak ka adumanan awara diti balay, ha, Mabi? Saan ka di ak kinunak nga agipak ni ka? Ha? Anay ko nanang, tilamayag ko, nagsakit. Anya pinararamid mo, ha? Nagipak ni Akmat, ngam ni ading ko. Inwara naman ang tinakabaks nga ayam na. Si kamot Benny, di ka la maumumang agay ay ayam. Saan ka di nga imbagak? Ano agay ayam ka? Ipaknim numalpas ka? Ha? Anay ko nanang, bautan ni ading ko, nanang. Siyaklatan di bautan nyo. Tas anak ka nagipak ni. Ipak ni kung dagitoy, nanang. Sorry, saan to na maulit? Gusto na ading saan ka nagsangit? Mapanak manan agisursor ka dagiti lakok, Mabi. Agdalos ka diti balay. Kan labaam dagiti baduyo ka ni ading mo. Sakton ti mangilaba iti kawas mi ka ni angkel mo. Tasan mo akabailan nga ilaba amin. Nadagsan dagiti kawas mi. Uwan, nanang. Nagluto akon iti sidaan nyo ka ni ading mo. Kinalubak, aday di kusina. Mangan kayon tulatan. Uwan, nanang. Naimbag abigat mo, neneng. Naimbag abigat yumat, nana. Siyak gayam ni Nanam Tina. Asika, anya tinagan mo? Mabi, nana. Ay, maboring ang ngamin dita balay. Nakita ka nga aglablaba, iso nga imasidagak. Takayat ko ti makisarsarita kan ka. Ay, kasta ka di, nana. Agda magaklaan ko ma. Nanang mo ka di kanayon amang baot kan ka? Uwan, nana. Agkabsat kayo nga rot iti makitkitak nga ubing alalaki. Uwan, nana. Ngam, sabali ti tatang ko. Kasta ka di? Apay anaranggas ti inam. Iti mano nga aldaw a panagbakasyon ko diti balay ti amigak. Kanayon ko amang bangag ti panagong ungat ti inam. Kanayon na kayo akapkabilan. Jack amo, nana. Ngam, kanayon anapudot ti ulo na. Tunggal agawid anabannog. Ngam ti tatang jikabsat mo, naungat ka di man? Saan, nana? Ni nanang laang mat tinaungat. Kasta ka di? Amom. Nasingpet ka nga ubing, kan nagagot ka pa'y. Ala, ilipas mon ti lablabaam. Agsubli akto inton madamdama. Taumay kayo ikan iti sidaan nyo kani ading mo. Apay nga ta akasasaon ni nanang ti babae akaroba mi. Hala, amangan no nagipulong ka ni Nana Tina, anakin nistoryakan ko na. Amangan no nakaarabid akmanan iti basol. Ay na, agnerbyosa klakat nga rod. Amangan no bautan nakmanan ni nanang. Nanang, apay nga ikarkargayo dagiti kawas ko iti bag. Gapo ta sumurot kan kaninanam Atina. Ha? Apay mat? Imbagkan kwa na. Tanasaya at tibiyag mo iti sidong na.
Awan anak dayjay. Si kanti agbalin nga anak na. Sumurot ka kankwanan, tagawi dan ijay lugar da itangal daw. Jak kayat, nanang. Kasano ni ading ko? Asino nga timang bantay kan kuana? Jak kayat apanawan ni ading ko. Saan man anatang kanti ulom? Saan amang mangted iti suporta ti amam? Mabain akon ka ni uncle mo, nga iso ti mang suporta kada tayo. Saan ka pa yan anakastrak iti pagadalan ita-atawan? Tapirmi mo't arigat tayo. Okay lang, matkanyak, nanang. Okay laang kan ka, ngam saan kanyak. Iso asaan kan nga agkadkad. Ala, agsukat kan, ta sumurot kan kanimanang tina. Huston, mami. Saan ka nagsangi? Amo, saan ang anaranggas? Kabaulan ka pa'y apagadalan. Urean niya ako so ti kayat mong alangan. Kasano kami ka ni ading ko, nana? Saan kami ka din nagkita? Manipod ita, mami ti kayat ko ayawag po kanyak. Siya kun ti agbalin a pamilyam. Saan na bali, tagbalinak matanasingpad kan ka. Asino ka di ti kadwata ngagna di jabalayo, nana? Mami, kulang. Mami? Kasta, ni Dadim R ti kadwata. Nasingpat day chay. Kan, kadwata yo ti katulong mi. Kasta ka di? Awan ka di ti anak yo? Awan, iso nga inala ka, takayat ko asikat ti agbalin nga anak mi ka ni R. Anyaman ta ni nana? Imanugot latan nga alaan na? Marigatan ti inap kada kayo. Saan naggayang may stable ti trabaho ti asawa niya? Uray pay, mami. Naglakakan ko na ti panang ipadawat na kanyag. Anda ka doon mga ubing, honey? Iso ni Mabi, honey, ti agbalin nga anak ta. Mabi, agmano ka ka ni Datim Art? When, mami? Agmano ak, daddy? Kasya na ka ti Diyos, anak. Amok ang mabisin kan, Mabi. Agida sarak laang tamangan tayon, ha? Tulungan kayon, mami. Saanan? Agis istorya kayon ka ni Dadim. Itatanalpas tayon anangan, kaya't ko nga ipakita kan ka ti kwartom. Impadalos kon ka ni Adonis, sakpay ang nagbiyahe ta. Asino ni Adonis, mami? Ti bakla akatulong mi. Saan ka amatanagan, tanasingpat day jay abakla. Ala, umay ka. Mapanta iti seled mo. Dito'y abanda ti seled mo. Magustom ka di matlaan? Nagpintas matan, mami. Naglawa pay. Iti TV lang tinakakita iti kastoy kapintas a kwarto. Ita, agbalinan a kwartom dahitoy. Agmay may saak ditoy, mami. Wan, apay? Mabuteng kang agmay may sa? Saan matkit ni, mami? Nagpintas ti biyag ko ditoy. Agkakaimas dagiti makan. Nagpipintas dagiti gamit ko. Talaga nga agbibiyagak abak nang. Jak malipatan ni ading ko. Mailiwak unayan kankwana. Numabalin la ko maamakan namat dagiti makmakan ko ita. Anya nga tano kasaok ni mami. Ibagak nga agpasyar kami ijayan ni ading ko. Umanugot nga ta? Padasak man nga ibagain ton bigat? Saan ka di nga imbagak alipato mon ti maipapan iti pamilyam? Da kami ti pamilyam ita, Mabi. Kurang ka di pa'y dagiti ipapaay ko kan ka. Apay asa pulong pa'y laang ti sigo da pamilyam. Mailiwak lang amin ka ni ading ko, mami. Ngam no saan ang mabalin?
Saan kumat nga ipilit? Tapno ibagakan ka. Nang tudak iti dakkal agatad iti inam. Kat sika ti kasukat na. Iso alipatam idan. Ta saan ka anapatag kadakwada. Da kami ka ni dadim ti mangipatpatagkan ka. Iso asorsorwan na kami mat nga ipatag. Saan nakapasakitan? Babaan iti panangipakitam an napatpataglat tatiim mo na a pamilyam. Sorry, Mami. Ipapaay ko ti amin kan ka. Iti kasta. Awanan ti sapulam iti denak mabi. Manong Adonis, nabayag ka ka din ditoy? Wen, manuatawan ko matan dito'y Nasingpat ka din ni Mami? Ay no, apay akas na ti damdamagam. Manuatawan mo dito'y. Di mo pa ilaam mo anasingpet? Wano saan ni Mamim? Nagungat ngamin. E di imbagak apasyar ko man ni ading ko. Iso nga, kasla mabuteng akmeten kan kuana. Ay sus, saan ka ngagbuteng? Ipakitam kiti ti panagayat mo kadakwada. Ang mga no agselselos laing dayjay. Siyempre, ti kayat na, iso laing ti ayan ti atensyon mo. Kasta ka di, Manong? Nasingpet ni Madam. Italangan nakita ka naragsak. Itataadakan iti biyagda nga agasawa. Congratulations, Iha. Saan na kami apinaay kini Mamim? Sika ti first honor iti classroom yo. Nalaing ka talaga. Imala ka kanyak. Anya nga imalakan ka nga ibagbagam. Siyak ti imalaan na. Ala, duatan nga imalaan na. Tapno awanan ti Riri. Ang siyak ti mangisabit iti medalyana, inton madanon ti recognition dayda. Anya? Apay manan asika? Wen, tasikan to mat inton sumaruno. Ay saan? Siyak ita. Sika inton sumaruno. Tapnaawan ti Riri, Mami, Daddy. Agbinunot kayo langan ka ni Daddy no asino ti umon amang isabit iti medal ko. Anya? O sige, kayat ko dayta. Ay na, nagbita talaga ti Aldaw, Mabi. Kaano lang idi simmangbay ka ditoy? Ngamita, aggraduar kan. Wen nga rod, Manong. Maragsakan mananda Mami kan Daddy. Tasyak ti valedictorian. Ay, ang mga no agin nagaw damanen, no asino ti mangisabit iti medal mo. Ni Daddy ti akin batang amang yukor iti medal ko ita. Ngam ko na ni Mami. Iso ti mangimarcha kanya. Ay, nagswerte ka kadakwada, Mabi. Nadaan ka iti nasingpat a Mami kan Daddy. Kunang amin ni Madam, naungat ka no ti inam, kanayon nakakano akabilan. Impalagip mo manan ida, Manong Adonis. Amom, kayat ko launay ang makita ni ading ko. Saan kayat ni Mami? Sorry, impalagip ko matan. Ita taumatan iti graduation mo iti high school. Anya ti kurso akayat mong alahan iti kolehiyo? Mami, Mhm. kayat ko tagbalin amay sa doktor. Ha? Wow! Kayat ko day ta a kurso iha. Oh, apay mo't aday ta tinabilim. Para kada kayo ka ni Daddy, Mami. Kayat ko, syakto ti mga iwan kada kayo ka ni Daddy. Kayat ko ti agsubad iti amin a kinasaya at yung kanya. Ay na, makasangit ak matang iti day ta nga ibagbagam. Itapay laang. Kayat ko ti agyaman kan ka. Gapukan ka. Nariknak no kasano ti agbalin, amay nga ina. Igaad ko ti agadal. Inton makalpasak iti kursok. Biro kak dananang kan ading ko. Kayat ko ang makita ida. Ang malagip dakpay nga ta. Wenno nalipatan dakon. Saan daan na pukaw diti pusok. Nga oray napintas ti biyag ko ita. Saan ko latan nga ibagbagakan ni Mami?
Ti panang birok kunto kadakwada. Benny, sika ka din dayta, ading ko. Ha? Manang Mabi, siga ka ding agpaiso. Ading ko, imbag ta saan kayo apim mampanaw dito eh. Nalaklaka ti panang birok ko kada kayo. Saan akayat ni Nanang apumanaw kami dito ay Manang? Mangnamnama mo't laeng, ngagpakita ka kada kami. Kumusta kayon? Sa dinuti ayan ni Nanang. Aday ti silid Manang. Kat masakit ni Nanang. Anya, kayat ko ang makita ni Nanang. Sika ka din ang paiso, Mabi. Wan Nanang, kitaam lang hagpaiso anya. Madlaw amayat ti sasaadam iti biyag kita. No saan ko nga inaramid kan katikas jay. Siguro, agpapada tayo nga agrigrigat ita. Iso adin ako makakura. No impadawat kay di. Aklo na ka nasakit tinakam ko kada kayo. Iti pa nang ipadawat yung kanyak, Nanang. Ngam pagyamyamanak, tanasingpat dagiti nangampon kanyak. Impaay da amin akasapulak. Pinagadaldak. Kadita, may sa akwan a doktor. Kablaawan kay ti balikim, Mabi. Ita, nakasagana akong amatay. Tanakita ka. Saan, Nanang? Adda akon. Tulungan kayo, tapno agimbag kayo. Sa dino tinagkapwam. Iti trabaho, Mami. Apay ka di. Saan kan nga agulbod? Ibagam ti agpaiso. Tada nakakita kan ka. Sorry, Mami. Saan da ko makagura? Utang ko kada kayo amin nga adda kanyak ita. Kadyak kayat ang makaaramid iti pagsakit ang tinakam yo. Iso adyak imbaga kada kayo. Sapay ko ma, tamaawatan dak. Sorry, mat iha. Ngam linaw-lawagan ti amigak ti panunot ko. Amok ang masakit ti inam. Amok akasapulan na ka. Okay lang kanya katulungam di pudpudno nga inam. Ngam akari ka. Saan na kami aliplipatan ka ni dadim? Agyaman ak, Mami. Ta saan kayo ang makaungat kanyak? Ikarik kada kayo. Asaan kayo ang malipatan ka ni Daddy? Siyak ti mga iwan kada kayo. Ikarik dayta, Mami. Pinalubusan nak ni Mami at tulungak dananang Mr. Lonely. Pinagtuloy ko ti kabsat ko iti kursuna, ket ita nakalpasen. To'y pagayam mo, Mabi. Mabi, agyaman nak iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, nasingpet ka nga anak, kan kabsat. Iso an nasaya at ti kasasaad mo. Ket kanitumet ten, tapno subadam, dagiti nang padakkel, ken nang paadal ken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinaga na Mabi, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.